Otigana Josephat Yamise niko bono mu women rep we county ya Kisii Doris Donya toto agendera numurobiri bokunyara kuruwa bokonyi webinto hagati ya wendagiramo n'Ikianga ase bunge hiya bo machoge chachemeye county ya Kisii wetera somurobiri yo charity mission yagendera togusira na kuruwa bokonyi gochia sabanto ao numurobiri boigo bagowekeranwa n'abarai hagati yabo mu MC bwe wodi yatendere ase baba wakangambia mono ase obokonyi obwabene bokuruwa gochia se abananchi yanene bali batari nyara na kumuboria women rep habega kugendera no moyoyo asibaga nigosirana ero kwene kyabu na bari batabwati na barabanyorire kende ekyo baragokere ase amagimabo omurikitonde mo Steven nekirana senseme yona gutwariganira roboti rokubwatia nigorengo muyegore ntamo abamenyi bensemo yatendere bochitendere ward umuyegora una visio mo women rep Kisii ase Doris Donya Aburi aikirana so muyegoyuo asomo yego Donya charity mission nigo bali babwato kuganio kuya korwa chinsemo chionsi chiense bakwerugwetere nibone bintu babwate ebyo muroberio yogo kobana kwena na ase chinsemo ao chia Kisii ligonchereria magima ya bali babwata maganio gokonywa. Agenda ya Donya charity mission ni kutembelea walemavu, kusikia shida zao, kuongea na akina mama. Sasa hapa akina mama wanasema watoto wao bado wachanga hapa hivi kwa stadium ya Kenyenya. Nimefurahia kwa sababu wakeketi watoto wao. Abageni baikirana bakora unaba MCA James Paradiso Ndali amona Edna Kwamboka nigo barurira yo kumubwatisia Doris Donya azisabario bokoreri imeakisi ntokorete chikamento gachachi women rep abandu batengo totora bale chinyungu bakoye guchikura baenda bachikora akiro mubiri pole wana Donya era kabwa chikura akaenda akabekerwe kina lakini agateya bakende nkeo kera muzuie takora bananchi gas bado ugendere gutoikange konya gotokonyaro ngoikara batakanga babora kange wana nche makana atabiri kumbe go bitina gakiro moino gaiga na chete ango mbwati Donya gochi moino gaiga angora kereria enchera gakio tolio mongina tubantu wakera chinkobi miyamana mongina Donya so korengera liwo chitendere nima tora tara gusiengima orengera iri abantu babo machoge na tigana intwara acha atwara kina no toramo lakini na korobo MC miaka 5 lakini omongino orengo mo women rep tindo jino ne litukiri mo gokoro mukutano uwo chakumanyanga kya abantu bagendera tekiagera na acha uwo chagweka bosa nkobwate emini igona kinda yete gotera for the first time nindoche chinga chiechio negabisio mo women rep ya inakiribuna nechi kogikeri bokongwe mechando yegenka amalitabwanga asabana baiseke ogotachirwa inse kwa abana asabantu basabiru kwenekia chimbwa chingia tokanyora kururitangani emechando yali ngororo abane bagotibongu bagenda basoa kende nkyoge gokoru whatsoever nothing at all abangena baitwa abagaka bande mbale bagocha baitwa bono buna togokwana gase chinsemo chiatendere amajabu kero omwibori gagoteba omwana nyomba gabwato borito no muntu okomo borito ne yanko yaye gose cousin yaye gose omuntu manyire omongina gochande kogenda tori chae onyore mia oakanira omwana oyo school fees arabuli saja libigiterong lia mokembanchira lia moborito mongina liginjera kiagara na yotenete affirmative action na yotenete na iru mokorosiri chiko ayegendo eteri chiko twarusia manganari twabatigari gwa mangana yakiakorekere ahere njena ara yukango korakere kingosaba abangina bali muri montekerete na bayiboli bande bonse abana ona basigete skuru tema ko bakwanera tema ko balendo kuburukani okomoko burukani mwatiga kaze ni nyomba na abana amangana gako bamabe mwamanya gukwana ligere linonya kaze ni iri tangani ekero mubegete ga bunyomba igo gwakonyo omwana ho gose gwasalio buguma bo mwana amatukare bosio omoroberio Donya charity mission noike chibungo tranyara goika imeakisi egeko baramba yasi kamera likondo lyomubeno wabayora mbemeje na bakotangaza azikazini gaito ko reporter ya Ndizi TV korwa ensemo yatendere bomachoge chache constituency area tariane ndemo Steven